Dil me nGaeltacht lán ach níl me an teach a cheannach a hógeal ná a áil cís. Tá me chun éireacht dhéana chur síos ile mo hír agus mo cheantar dúchais tar éis cúpla bliain thar lear. Is ban óg me a dag éire in 2018 díireach tar éis chum mo chéimehhainteach agus mé sa tóir bhealach síl nó agus achtra nó. Chréinál me mar is terapúid a limrach fe cheire bliana agus badalum go bhhétain gradalum agus an dain móra eicáil. Cheanna me ticéad éon bhealach omhéin go dtí an nuahéalainn agus I mína saona 2018 thug me an bád bán omhéin go fada ó éireann agus I détain a hawlú. Cha me beg nach 3 bliana hálinn sin ag taistil hart agus I gobar mar is terapúid agus fuáin nuair a bhfuil Covid hain níor a dúil agam fille máile. I 2021 bunaíomh nasc taistil idir an nuahéalainn agus an astráil agus lach me in deis tír eile a eicáil an áit tíochtúáile mar gur a éire fós soch caimhrí ag an ngálar de réir mar a bhí me a chlisteil. Tar éis 2 bhliain den chéad sco a dasmán na hastráile bhí sé nám fille máile. Bhí airigid má sábhailte agam ó ma séimhse a gobar san astráil agus leis an méid sin bhaine nachhain techa cheannacht hall, mar nach deistain wetin sin ach éirlis 5 géad go a chéad theach agus post lánamsere rééisúnta má. Bhí na 7 grí agam a fille éireann mar gur a beg na 5 bliana caite ó dogma agus bhí me tar hééis fás suas go leor bailí. Nuair a tháinig mé bháile, bhrun mu dhéide a han bhean orm le go bhhétain I umpú ina bhean champála. Bhí me riméadach faoi seo agus badalum go bhhétain I thuirtlum fud fad na tíre. Is an sin a thosa mo chuid feibannaí.